Աշխատանքը սկսայ եւ հիմնեցի անսամբլը 2008 թուականին եւ առաջին համերգները ունեցանք Գիւմրի, Վանաձոր, Երեւան, հոն Տիգրան Մանսուրեանը, կոմպոզիտոր, առաջին անգամ մեզ լսեց եւ մեր ձայնագրութիւնը ղրկեց ECM Records-ի հիմնադրին՝ Մանֆրեդ Այխերին, եւ այդ ձայնագրութիւնը աշխարհի ամէն կողմ մեծ յաջողութիւններ ունեցաւ։ Էդիսոն մրցանակը շնորհեցին մեզի 2012 թուականին։ Էդիսոն մրցանակը այն մրցանակն է, որ մեզմէ առաջ Շարլ Ազնաւուրը ստացած էր, կամ յայտնի դէմքեր՝ Beatles-ը, Miles Davis-ը, Ստրավինսկին եւ այլն։ Եւ այդպես սկսանք հրաւէրներ ունենալ շատ։ Եւ սկսաք ձեր ճամբորդութիւնը այս անգամ, չէ՞։ Այո, այո։ Եւ առաջնահերթ Գուրջիեւի երաժշտութիւններ, հետո մեր ծրագիրը ընդլայնեցինք, Կոմիտասի դաշնամուրային ստեղծագործութիւններու փոխադրութիւններն էր, երկրորդ ձայնագրութիւնը, հետո այս երրորդը, որ նաեւ Պաղտասար Դպիր, Սայաթ Նովա, Ջիվանի, Գուրջիեւի հետ։ Անշուշտ մեր ծրագրի մէջ հայ հոգեւոր երաժշտութիւն ալ կայ եւ ժողովրդական տարբեր ծէսերու երաժշտութիւններ, եւ այդպես 30 երկիր, 150 քաղաք, կարեւոր փառատօններ եւ համերգասրահներ, հայկական երաժշտութիւն, այնպիսի տեղեր։ Ձեր ստորագրութիւնը դրիք ձեւով։